Hann stelpur konar í hérna til Ungarlands, til Miss Colts. Já. Í spila við heimakonur núna á fimmtudaginn. Hvernig stemmingin svona í hópnum? Nú. Bara mjög góð sko. Já. Held ég. Já, bara mjög gaman að koma inn í þetta og já. Góð stemming að einhverjum svona. Já. Og þú, Anna, að fá litlu systir þína sem að, eins og við sjáum hér, að hún ekki mikið minni en þú. Nei. Hvernig að fá hana svona inn í hópinn? Það bara mjög gaman að fá hana inn og gott að fá hana inn í hópinn og vera með hana á einhverjum og svona. Mm. Bara, já, mjög gaman. Hvernig hefur hópurinn tekið þér, Agnes? Bara mjög vel. Já. Mjög gaman og bara koma og æfa með þeim bestu, mm. Veist. Bara frábært tækifæri. Nú er þetta, Agnes, þetta er náttúrulega, þú hefur náttúrulega spilað í öllum þessum yngri landsliðum og eins og sýsti reyndar líka, en hvernig er svona að koma svona upp þennan stiga og inn í A-landsliði? Þetta er stórt skref, þú veist. Þetta er miklu meira svona, þú veist, alvara og bara körfboltinn og allt. Þetta er svona mun hærra level og allt svoleiðis. Er það ekki svolítið kannski málið að þetta er hærra level bæði á æfingum og sem hún náttúrulega liðin sem við erum að fara að spila móti eru náttúrulega svolítið sterkari? En, en þið er nú alveg vanar því að spila móti sterkum liðum samt bæði með yngri landsliðum og þessu A-landsliði, ekki? Jú, einmitt, það er alveg algengt að sem að kemna móti mjög góðan liðum og þú veist, það er miklu erfiðara að spila móti svona liðum sem eru svona top level lið og já. En þú veist, allir þessar yngri landsliðsferðir hafa, þú veist, undirbúið mann mjög vel fyrir þetta, þú veist. Já. Mjög saman að því. Hafið þið spilað á móti Ungarlandi fyrir utan í þessari keppni? Nei, ekki, nei, ég held ekki. Nei. Ekki utan þessari keppni. Ég hef náttúrulega aldrei farið á EM. Nei. Já, út af COVID. Já. Já. Og svo verið mitt í fyrra, þannig. Já, þannig að þetta er, já, þannig að þú hefur ekki mikið ferðast með Englandsliðum. Nei, þú veist, ég farið á NM og til Danmerkur og eitthvað svona. Já. En, já. Ég held að ég hef ekki keppt á móti maður. Nei. Sigurinn í síðasta leik heima, hann var svolítið stór að þekki, svona fyrir riðilinn og keppnir. Það skilaði okkur þriðja sæti, þannig að það var bara mjög gott fyrir okkur að enda í þriðja sæti en ekki fjórða. Og já, gefur okkur sjálfstraust inn í þessa leiki. Eigin náttúrulega séðan svo að komast áfram, ég meina að við vinni báða þessa leiki. Þetta er brekka, eða ekki? Jú, ég myndi segja það. Þegar Spán er með besta lið heimi, sko, þannig að já, en við ætlum bara að gera okkur besta og koma bara vel stendan í leikina. Bestu þekkir, gangi ykkur vel. Takk.